Halo, selamat malam pemirsa. Hujan deras disertai angin puting beliung terjang sejumlah wilayah di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Senin sore. Kuatnya angin membuat atap tribun barat Stadion Wibawa Mukti Cikarang rusak parah dan nyaris ambruk. Bersama saya Syafaati Suryo, inilah iNews Malam selengkapnya. Stadion Kabupaten Bekasi, atap dari stadionnya rubuh. Seperti inilah detik-detik saat angin puting beliung terjadi di Desa Sertajaya, Cikarang Timur, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Senin sore. Kuatnya angin yang disertai hujan deras membuat atap tribun barat Stadion Wibawa Mukti Cikarang mengalami rusak berat. Tak hanya itu, angin yang terjadi juga merobohkan belasan warung pedagang serta patung golok yang merupakan ikon Kabupaten Bekasi yang berada di sekitar Stadion Wibawa Mukti Cikarang. Nggak biasanya gitu, biasanya kan hujan angin biasa aja. Cuman ini ya benar-benar beda gitu, anginnya. Begitu habis hujan kecil-kecil, tiba-tiba angin datang gitu, sampai atap stadion pun terbang gitu, atap stadion Tribun Barat berangkat, terus imbasnya anginnya berbalik ke warung karena mentok bangunan stadion. Akhirnya muter ya, nggak bedanya kayak puting beliung gitu bang. Akhirnya 10 warung ini yang habis, yang rata ini. Sejumlah warga di lokasi menyebut di tengah hujan turun, tiba-tiba angin berhembus kencang dan langsung menerjang semua bangunan di lokasi. Peristiwa angin kencang itu juga sempat membuat warga dan pedagang di lokasi panik dan berlarian menyelamatkan diri. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa angin puting beliung tersebut. Dari Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Didit Junaidi, iNews melaporkan. Dua bangunan yang dijadikan tempat usaha laundry dan bengkel motor di Jalan Raya Latu Menteng, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat, ludes terbakar. Kobaran api diduga berasal dari korsleting listrik di lantai 2 ruko tempat usaha laundry. Kebakaran terjadi di ruas Jalan Raya Latu Menteng, Grogol, Petamburan, Jakarta Barat. Api meludeskan dua bangunan yang dijadikan tempat usaha laundry dan bengkel. Diduga kebakaran berasal dari korsleting listrik di lantai 2 ruko yang dijadikan usaha cuci pakaian. Kemudian api menyambar ke ruko lain, yakni bengkel motor. Warga bahu-membahu melakukan pemadaman api dengan alat seadanya. Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung melakukan pemadaman dan melokalisir kobaran api agar tak meluas ke bangunan ruko dan permukiman warga lain yang bersebelahan. Nggak ada yang tahu, pas ada asli, baru ada orang bawahnya juga nggak ada yang tahu, nggak tahu awalnya istirahat karyawan. Api baru dapat dipadamkan setengah jam kemudian dengan mengerahkan 8 unit mobil damkar. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini dan kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Dari Jakarta, Miftahul Gani, iNews melaporkan. Gudang tiner milik pabrik cat PT Cemerlang di Jalan Industri Jatiuwung, Kota Tangerang, ludes terbakar. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Kebakaran disertai ledakan beberapa kali melanda gudang tiner milik PT Cemerlang di Jalan Industri Jatiuwung, Kota Tangerang. Saat terjadi kebakaran, tidak ada aktivitas pegawai di bagian dalam gudang tersebut. Meski tidak ada korban jiwa, namun kobaran api dan beberapa kali bunyi ledakan membuat warga sekitar panik. Kepala UPT Priuk BPBD Kota Tangerang mengatakan sempat terdengar bunyi ledakan. Petugas pun sangat berhati-hati saat hendak memadamkan api. Kesulitan memang kita sumber air jauh ya, itu diperkirakan antara 3 sampai 4 kilo. Berapa personil Pak yang dikerahkan? Personil kita kurang lebih 100 personil. Armada?
Kalau armada kita 23 armada, itu gabungan dari Mako, Priuk, Jatiuhung, Batu Ceper, Pinang, Cibodas, dan juga kita dapat bantuan dari Kabupaten 4 unit. Sempat ada korban jiwa nggak Pak di lokasi tadi? Alhamdulillah korban jiwa sampai saat ini belum ada. 3 jam kemudian api akhirnya berhasil dipadamkan, 19 unit mobil pemadam dikerahkan. Kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Dari Tangerang, Banten, Sukron, iNews melaporkan. 6 sepeda motor milik mahasiswa yang terparkir di depan Sekolah Luar Biasa Negeri 1 Makassar, Sulawesi Selatan ludes terbakar. Banyaknya bahan mudah terbakar membuat api cepat membesar. Api dengan cepat menghanguskan 6 unit sepeda motor milik mahasiswa yang sedang magang yang terparkir di depan Sekolah Luar Biasa Negeri 1 Makassar, Sulawesi Selatan. Banyaknya material mudah terbakar membuat api cepat membesar. Selain 6 motor, 1 pohon besar yang ada di dekatnya ikut terbakar. Pihak sekolah dan warga panik, mereka bahu-membahu memadamkan api menggunakan alat seadanya. Sementara itu, salah seorang mahasiswi pemilik kendaraan jatuh pingsan. Diduga kebakaran terjadi akibat korsleting pada bagian mesin motor. Tak mungkin hari ini ada dari mahasiswa, kebetulan memang banyak, ada dari UNM, ada dari Poltekes, ada dari Musoa yang melakukan kegiatan magang PKI di tempat kita. Nah, berupa 6 motor ini semua milik mahasiswa. Semua milik mahasiswa yang terbakar hari ini. Itu tadi dibantu sama pengamanan sini Pak untuk memadamkan api ya? Jadi di awal pas muncul ini pihak sekolah kami teman-teman itu Sapras sudah mengambil pemadam. Kita kan memiliki banyak apar. Nah itu kita sudah pakai, ada 4 yang kita keluarkan apar, mencoba kita padamkan karena ini sudah terlanjur. Api berhasil dipadamkan setelah 7 mobil pemadam dikerahkan ke lokasi. Dari Makassar, Sulawesi Selatan, Julius Vin, iNews melaporkan. Pemirsa, sebuah mobil travel menabrak truk di jalur tol Paspro, kilometer 814 Desa Cukur Gondang, Kabupaten Pasuruan. Akibatnya 5 orang meninggal dunia, sementara 8 korban lainnya luka-luka. 4 unit ambulan jasa marga ada kecelakaan di tol daerah Cukur Gondang yang MD 4 orang. Sebuah mobil travel jenis Elf menabrak truk di jalur tol Paspro kilometer 814 di Desa Cukur Gondang, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur. Kondisi mobil minibus bagian depan nyaris tak terbentuk usai kecelakaan, sementara supir truk melarikan diri. Akibat peristiwa ini, 5 korban meninggal dunia dan 8 orang lainnya luka-luka. Pasca kecelakaan, petugas di Lantas Polda Jatim melakukan olah TKP di lokasi kejadian. Dari hasil olah TKP sementara, kendaraan travel diketahui melaju dengan batas normal dengan kecepatan di bawah 100 km per jam dari arah Probolinggo menuju Surabaya. Namun saat di lokasi kejadian, mobil travel tiba-tiba menabrak truk di depannya hingga ringsek dan sempat menghantam pagar pengaman tol sebelum berhenti. Diduga sopir travel mengantuk, sementara di lokasi kejadian minim penerangan dan lampu belakang truk diduga tidak berfungsi. Saat ini, polisi masih memburu truk tersebut dengan cara mengecek sejumlah CCTV yang terpasang di exit tol, mulai dari Sutojayan, Kota Pasuruan hingga Surabaya. Dari fakta-fakta yang kami temukan juga di TKP, dengan kerusakan kendaraan Elf, di mana ada kerusakan cukup parah di bagian depan, yang diduga kendaraan tersebut sebelum berada pada posisi akhir menabrak guardrail, terlebih dahulu ada mendapatkan benturan yang diduga kendaraan di depannya yang sampai saat ini masih terus kami lakukan penyelidikan, pendalaman, diduga kendaraan besar jenis truk yang saat ini juga masih kami lakukan pencarian. 5 korban meninggal dunia sudah dibawa ke rumah duka masing-masing, sementara 8 korban luka-luka masih dirawat di RSUD Grati, Kabupaten Pasuruan.
Dari Pasuruan, Jawa Timur, Jaka Samudra, iNews melaporkan.